ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Mātou i ʻō nei te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa. Mai iāʻu iho nei, Adeline, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, tae noa atu i te ʻorometua Noho, tae noa atu i te ʻorometua Freddy, e tae noa atu i tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, mātou pāʻatoʻa tē faʻatae atu nei ʻoutou i te tāpaʻo aroha o te Atua, ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe mai i teie nei rēni nō te haʻapurororaʻa i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. E ʻoutou atoʻa mai te peu e te taime mātāmua, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i teie nei haʻapurororaʻa, ʻaore rā nā niʻa i te rēni natirara, tei roto ānei ʻoutou i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, tā ʻoutou vaiʻaururaʻa ʻohipa, ʻāraʻi i tō ʻoutou nei mau fauraʻo, rau noa atu te vāhi tei reira ʻoutou, i terā motu, e terā motu, e terā vāhi, e terā vāhi, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha o te Atua ia ʻoutou. E ia ʻoutou te aroha mau e te hau, nō ʻō mai te Atua, i tō tātou Metua ra, e nō ʻō i te Fatu ra, ia Ietu Metia. Faʻataʻetaʻe atoʻa nei mātou i te tāpaʻo aroha atoʻa i te feiā o tē pārahi ra i te māuiui. Roto ānei te fare maʻi, e te mau tino e faʻataʻahia nō te utuutu atu ia rātou. Tae noa atu ʻo tē pārahi i te fare tāpeʻaraʻa. Tae noa atu i te mau ruhiruhia, te vāhi tei reira ʻoutou. Tae noa atu ʻo tē pārahi ra i te peʻapeʻa, te ʻoto, te māuiui, nō te mea ʻua faʻaruʻe mai te hōʻē o rātou. Fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha ia ʻoutou. Te mau tamariʻi ʻo tē haere ra i te haʻapiʻiraʻa, te mau piahi, te mau ʻorometua haʻapiʻi ra ia rātou. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Tae noa atu i te mau faʻatere o te fenua nei, nō te tere maitaʻi ra, e te tupu maitaʻi ra o tō tātou nei fenua. Fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha o te Atua ia ʻoutou na. Te mau ivi, te mau tamariʻi ʻōtare, te mau huma atoʻa. Terā mai te aroha o te Atua ia ʻoutou, e nā te Atua hau e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou. Mai te peu tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i te nūmera 40 45 59 60. E te feiā ʻo tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara ra, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi noa mai i tō ʻoutou nei manaʻo. ʻUa ineine ia tō tātou nei taeaʻe Mauna i te fāriʻi atu i tō ʻoutou manaʻo. Nō reira, tē fāriu nei au i niʻa i tō tātou nei taeaʻe Anselme. Anselme, e aha tō ʻoe huru i teie nei poʻipoʻi ʻāpī? ʻIa, maitaʻi, māuruuru roa tuahine Adeline, e maitaʻi tātou te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī faʻahou, nō teie tuhaʻa haʻapurororaʻa parau, nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira tē faʻatae atoʻa nei te manaʻo ia ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, tō te mau motu ātea, tae noa atu ia Mataʻi nei. E te vāhi tei reira ʻoutou, te fare utuuturaʻa maʻi, te fare tāpeʻaraʻa, vāhi atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou e tātou pāʻatoʻa. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme. ʻOrometua Freddy, e aha te huru i Moʻorea na? ʻAita, mea maitaʻi roa i Moʻorea nei, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa tuahine Adeline, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, e tō tātou taeaʻe te ʻorometua Noho, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mai te faʻaʻite iho ra i te vāhi tei reira rātou i ʻō nei i ō tātou i Pōrīnetia farāni, ʻaore rā i rāpae i te vāhi, e raʻe atu i teie reo nō te tiʻaturiraʻa. Māuruuru maitaʻi i te Atua nō tāna faʻanahoraʻa maitaʻi roa, e ʻoaʻoa ai tātou, ʻia faʻaroʻo tātou iāna e paraparau mai, nō reira, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua maitaʻi roa. Māuruuru ʻorometua. ʻOrometua Noho, e aha te huru i Tikehau na? ʻIa ora na tuahine Adeline, māuruuru i te Atua i te hōroʻa mai te fānaʻo nō tātou. Maitaʻi roa i ʻō nei Tikehau nei, maitaʻi roa te mahana. E haʻamāuruuruhia te Atua i roto i te fārereiraʻa tō tātou. Tō tātou taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou ʻorometua Freddy, tātou taeaʻe Mauna. Tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, e faʻaroʻo mai ra i te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai ia tātou, nā roto i te rāveʻa tāna i hōroʻa mai, nō te haʻaparareraʻa i te ʻevaneria mure ʻore, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo, ʻia fāriʻi, e ʻia faʻaineinehia nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua Noho. Nō reira, hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei, nā niʻa i te rēni, natirara ʻaore rā haʻapurororaʻa, i Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae au aʻe ia Pōrīnetia, tē haʻamata ra tā tātou nei faʻanahoraʻa. Māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai, e nā te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi mai ia tātou pāʻatoʻa, ʻoutou te faʻaroʻoraʻa mai, e te pāpaʻiraʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, e mātou i te vauvauraʻa atu i te parau a te Atua i mua ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, hou tātou e haʻamata atu ai tā tātou tuhaʻa ʻohipa, tē tāparu nei tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru te taeaʻe. ʻOia ia, e pure tātou i te Atua. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe i te ʻī, te aroha, te hāmani maitaʻi, tei tīaʻi, tei pāruru ia mātou i terā mahana, i terā mahana, e māuruuru ā i te poʻipoʻi nei, nā te hōroʻa mai nei ā ʻoe te fānaʻo, e te hōʻē taime nō mātou ʻia nehenehe ʻia heheu tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Mai roto mai hoʻi i taua pāpaʻiraʻa moʻa ra, ʻoe haʻapiʻi mai ai ia mātou, i te aʻo mai ia mātou, ʻo mātou e tae nei i te anotau hopeʻa, ʻo tā mātou i ʻite nei te mau tāpaʻo i te tupuraʻa. Nō reira, ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia haʻapurorohia, ʻia faʻaʻitehia tā ʻoe ra parau, i te rahiraʻa aʻe o te taʻata, e nehenehe ʻia ʻite, ʻia faʻaineine atoʻa rātou nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, tauturu mai rā ʻoe ia mātou tātaʻitahi i roto i teie taime tuatāpaparaʻa, e nā te mana o te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi mai nā mua roa ia mātou, e te mau taeaʻe, mau taʻata tupu atoʻa, ʻia nehenehe e vārua atoʻa ʻia ʻohipa i roto i tō rātou ʻāʻau, i roto i tā rātou tītiʻaraʻa, tā rātou heheu atoʻaraʻa mai i teie nei parau. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi i roto i te pū, i te reo o te tiʻaturiraʻa nei, e nā ʻoe e tauturu ia mātou ʻia ʻite pāpū i tō ʻoe hinaʻaro. Tā mātou ia pure tāparu e te Atua, faʻataʻa ē tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou nei pure. Tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, tā tātou i haʻamata mai inanahi ra, ʻoia hoʻi, tē piʻi nei te Atua ia tātou nō tāna ʻohipa ʻevaneria. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma, tō roto i te ʻOhipa pene 1 ʻīrava 8. E tē nā ʻō ra, e noaʻa rā tō ʻoutou mana i te Vārua Maitaʻi, ʻia haere mai i niʻa iho ia ʻoutou, e ʻite hoʻi ʻoutou nōʻu, i Ierutarema nei, e Iudea atoʻa hoʻi, e ʻati noa aʻe, e Tamaria, e tae noa atu i te hopeʻa o te fenua ra. Inanahi ra, ʻua ʻite mai ia tātou i te upoʻo parau, ʻoia hoʻi, haere i rāpae i tō tātou mau vāhi hau e te au maitaʻi. E ani ia tātou i tō tātou ʻorometua Noho, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai, ʻaore rā ʻia pūʻohu mai teie manaʻo i tuatāpapahia inanahi ra. Māuruuru ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. I hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma, tē piʻi mai ia tātou e te parau nō te ʻohipa ʻevaneria. E hau atu ai te haereraʻa i rāpae i tō tātou mau vāhi au maitaʻi. Teie nei ʻua tāpeʻahia mai hoʻi ia te ʻāʻamu nō niʻa hoʻi ia Pāpera. Tā tātou i tuatāpapa inanahi nei. Tē haʻapāpū mai ia tātou ē ʻo Pāpera ra, e taipe te reira nō te teʻoteʻo, taipe te reira nō te ʻāʻau teitei, taipe atoʻa rā terā nō te feruriraʻa hōʻē i te mau mea atoʻa. Roto i terā tiʻaturiraʻa e hōʻē nūnaʻa, hōʻē reo. Te patu Pāpera e taipe atoʻa nō te haereraʻa i niʻa. E te patu Pāpera e taipe atoʻa nō terā manaʻo e haʻapaʻo noa te reira iāna iho. Te patu Pāpera atoʻa e taipe atoʻa te reira nō te tāpaparaʻa i te raʻi nā roto i tō ʻoe iho pūai, e nā roto atoʻa mai te ʻōrureraʻa i te hau. Te patu Pāpera, te hōʻē ʻōpuaraʻa i patuhia mai nō roto i te auraro ʻoreraʻa i te Atua. E roto i te reira faʻanahoraʻa, tē piʻi ra te Atua ia tātou ē, ʻia haere mai rāpae. Nō te mau Pāpera i tahito ra, hōhoʻa ia te reira nō te ʻānoʻiraʻa. E te reira Pāpera ʻua ʻite atoʻa i te tau Taniera, i roto i te tau te ariʻi Nepukaneta. E tē haʻapāpū atoʻa te Pīpīria ia tātou i te parau Paparonia i te anotau hopeʻa. Maoti rā terā ia Paparonia pae vārua. Faʻahōhoʻa atoʻahia Paparonia o teie ao, tē piʻi mai ra i te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai rāpae, ʻia faʻatea mai, ʻeiaha rā e faʻaō faʻahou i roto i terā ʻōpuaraʻa e tāpapa i te raʻi nā roto i te ʻōrureraʻa i te hau, ʻaore e tāpapa i te raʻi nā roto i tō ʻoe iho pūai, ʻAore e tāpapa i te raʻi nā roto i tā ʻoe ʻohipa maitaʻi. ʻAore rā e tāpapa i te raʻi nā roto i te haʻapaʻo-noa-raʻa ʻoe iā ʻoe iho. Terā rā, haere mai rā paʻi te reira mau faʻanahoraʻa, e ʻia nehenehe ʻoe ʻia ʻite ē, tō te Atua hinaʻaro, te taime ʻoe e haere mai ai rā paʻi, nāna e amo iā ʻoe i te vāhi tāna e hinaʻaro ra nō ʻoe. Te tahi ia manaʻo, i niʻa hoʻi te pūʻohuraʻa nō te tumu parau inanahi nei. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua Noho. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, teie ia te upoʻo parau, ʻia riro ei haʻamaitaʻiraʻa nō tō te ao atoʻa nei. ʻIa riro ei haʻamaitaʻiraʻa nō tō te ao atoʻa nei. ʻAhani ʻorometua Freddy, e aha te riroraʻa ei haʻamaitaʻi nō tō te ao nei? E nō te aha, e nāhea i te riroraʻa ei haʻamaitaʻi nō tō te ao nei? Māuruuru ʻorometua Freddy. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline nō teie uiraʻa tāʻu e tāpiti faʻahou ra, tē nā ʻō ra, e aha te riroraʻa ei haʻamaitaʻi nō tō te ao nei? E nō te aha, e nāhea i te riroraʻa ei haʻamaitaʻi nō tō te ao nei, e? E aha te riroraʻa ei haʻamaitaʻi nō tō te ao nei? ʻUa ʻite tātou ē ʻia faʻahiti anaʻe ia te parau nō te maitaʻi, te Atua ia tei maitaʻi, e? Tē vai ra terā taʻata ʻāpī taoʻa rahi, tei haere mai iā Ietu ra, e ui mai ra iā Ietu ē, e aha te ʻohipa maitaʻi e au iāʻu ʻia rave, e noaʻa iāʻu te ora mure ʻore, tei roto i te Mareko te pene 10, e te ʻīrava 18. Nā ʻō atu ra Ietu iāna ē, e aha ʻoe i haʻamaitaʻi mai ai iāʻu, ʻo te Atua anaʻe ra tei maitaʻi. Te auraʻa ra, ʻia faʻahiti anaʻe tātou i te parau nō te maitaʻi, te Atua ia tei maitaʻi. E, ei rāveʻa te taʻata ʻaore te ao nei e maitaʻi ai, maoti rā, ʻia ʻāmui mai ʻōna i te Atua. E, nāfea rā ʻōna e ʻāmui mai ai i te Atua, nō te mea ʻaita e maitaʻi aʻe i roto i te ao nei, eʻita ʻōna e nehenehe e ʻāmui mai i te Atua, i te mea ia, te Atua i roto i tōna aroha, ʻua tono mai ʻōna i tāna tamaiti iā Ietu, e ʻua haere roa mai Ietu i roto roa i te ao nei, e ʻua faʻaora mai te ao nei, i riro mai ai, i fānaʻo ai te ao nei i te maitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra. Te auraʻa ra, haʻapoto anaʻe tātou i te manaʻo, nāfea, e aha te riroraʻa ei haʻamaitaʻi nō tō te ao nei, tō te ao nei ʻia ʻati ra atu i te Atua, nō te mea, te Atua tei maitaʻi roa. ʻAti mai te ao nei te Atua, e rere ia te ao nei, e maitaʻi atoʻa ai. E te uiraʻa i muri mai, nō te aha, e nāfea i te riroraʻa ei haʻamaitaʻi nō te ao nei. Terā hoʻi te pāhonoraʻa, e huru ē, ʻeiaha paʻi e haere na i rāpae atu i te reira faʻanahoraʻa, te ʻiteraʻa i raro roa, te Atua tei maitaʻi, e te taʻata nei e maitaʻi ai, ʻāmui mai ʻōna i te Atua. I roto i te parau nō te hāmaniraʻa a te Atua i te taʻata, ʻaita e taʻata e vai ra, auaʻe te Atua i hāmani. Nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou ē, ʻeita e haere i te taʻata nāna e ʻāmui mai nā mua, nā te Atua rā e ʻāmui atu iāna i te taʻata nei, ʻite mai ai te taʻata nei i te maitaʻi o te Atua, fāriʻi mai ʻōna i te reira maitaʻi, mea nā reira ʻōna e maitaʻi. Nō tātou, tē tuatāpapa ra paʻi tātou i te parau nō te toru tahi i maʻiri aʻe nei, te Atua i roto i te ʻohipa mitionare, i te ʻiteraʻa ē terā ʻohipa mitionare, e ʻohipa faʻaora, e ʻohipa haʻamaitaʻi i te taʻata, e rave te Atua i te ʻohipa, nehenehe ai te taʻata hara e maitaʻi mai, e riro mai taʻata ora, e ʻoaʻoa ai i tōna oraraʻa. ʻA tuatāpapa mai nei tātou i te parau nō te toru tahi, nō te mea te Atua toru tahi, ʻōna te mātāmua roa nō te ʻohipa ʻevaneria, nō te ʻohipa mitionare, raveraʻa i te maitaʻi nō te taʻata. ʻĀreʻa, haʻapāpū mai tātou ē, i roto i terā toru tahi, mea taʻa maitaʻi i roto i te parau nō te ʻohiparaʻa, mea taʻa maitaʻi tā te tahi, tā te tahi, e tā te tahi. E aha tā te Atua ʻohipa, te Metua, maoti rā te faʻaueraʻa ia, nō roto mai iāna te mau, nā hea mea, te mau ʻōpuaraʻa maitaʻi atoʻa, e te mea e rave nō te taʻata, e maitaʻi ai te taʻata. Te reira faʻaueraʻa, ʻua tuʻu ʻōna i roto i te ʻapu rima o tāna tamaiti ʻo Ietu, turuʻi ʻōna i niʻa iā Ietu. Nō te mau mea atoʻa tāna e manaʻo ra e hāmani, e maitaʻi nō te taʻata, ʻua turuʻi ʻōna i niʻa iā Ietu, nā Ietu e rave i te reira. E ʻua rave maitaʻi Ietu, e tae noa atu ra i niʻa i te tātauro, ʻua parau Ietu ē, ʻua oti, nehenehe maitaʻi. Tā te Tamaiti ia, e te Vārua Maitaʻi, e aha te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi? ʻAita anaʻe Vārua Maitaʻi, ʻaita tātou e māramarama e ʻite i te neheneheraʻa o te ʻohipa tā Ietu i rave, e te neheneheraʻa o terā Atua, nōna te iʻoa i rave mai Ietu, i tāna i rave mai. Nā te Vārua Maitaʻi, haʻamāramarama i tō tātou mata, e ʻite atu ai tātou ē, te ʻohipa tā Ietu i rave, mea faʻahiahia mau, e hinaʻaro atu ai tātou, e ʻia fāriʻi tātou ia Ietu i roto i tō tātou oraraʻa, pārahi mai ia te Vārua Maitaʻi, nō te mea ʻo Ietu ʻūputa, e tono mai te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou, e reira ʻōna e faʻamaitaʻi roa ia tātou, ʻia au i terā ʻōpuaraʻa tā te Metua i hōroʻa mai i roto i te ʻapu rima o tāna Tamaiti. Terā paʻi te tahi mau manaʻo nō te arataʻi paʻi ia tātou i te ʻiteraʻa i te faufaʻa nō te Atua toru tahi, e te faufaʻa nō tātou i teie mahana, nō te mea, nā te Vārua Maitaʻi ia tātou e, ʻaita nā te Vārua Maitaʻi, ʻaita tātou e māramarama i te maitaʻiraʻa o te ʻohipa a te Atua, ʻaita tātou e māramarama i te maitaʻiraʻa o te Atua, te maitaʻiraʻa o Ietu, e te faufaʻa nō te reira maitaʻi, e nō te ʻohipa i ravehia e te Atua nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa fāriʻi anaʻe rā tātou i te Vārua Maitaʻi, nō te mea nā te Vārua Maitaʻi, tē ʻō tātou i roto i te Ioane pene 16, ʻīrava 7 e tae mai te 9, nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻite mai, e aha te hara, e aha te parau tiʻa, e aha te haʻavāraʻa, i roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻia fāriʻi tātou, e arataʻi ia te Vārua Maitaʻi ia tātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau, e riro mai ia tātou ei feiā maitaʻi roa, e te hapa ʻore, e te pōraʻo ʻore, nō te pārahi i roto i te pātireia, e ora atu ai e te Atua i roto i te faʻahanahanaraʻa i te Atua. Māuruuru ʻorometua, tē piʻi nei te Atua ia tātou nō tāna ʻohipa mitionare. Tenete, pene 12, ʻīrava 1 e tae atu i te 3, e taiʻo atu ai tā tātou ʻīrava. I parau mai hoʻi Iehova ia Aperahama, e haere mai ʻoe i te fenua, i tō fenua na, e tō fētiʻi, e te ʻutuāfare o tō metua na, i te fenua nāʻu e faʻaʻite atu ia ʻoe na. E faʻariro hoʻi au ia ʻoe ei nūnaʻa rahi, e haʻamaitaʻi au ia ʻoe, e faʻarahi atu vau i tō ʻoe iʻoa, e riro ʻoe ei maitaʻi. E ʻo tei haʻamaitaʻi mai, e ʻo tei haʻamaitaʻi ia ʻoe ra, ʻo tāʻu ia e haʻamaitaʻi. E ʻo tei faʻaʻino ia ʻoe ra, ʻo tāʻu ia e faʻaʻino. E ia ʻoe e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. ʻAhani, ʻorometua Noho, e mea nāhea te mau arataʻiraʻa a te Atua ia Aperahama i riro ai ei piʻiraʻa nō te ʻohipa mitionare? Māuruuru ʻorometua. E hinaʻaro nei au ē, ʻia pāpū tātou i te poʻipoʻi, i roto i te puta Tenete, faʻahitihia ra te parau nō te poieteraʻa o teie ao, te parau nō te hāmaniraʻahia te taʻata. Mai ia Atamu e tae roa mai ia tātou, terā rā, tā tātou e hinaʻaro ra i te poʻipoʻi. Mai ia Atamu haere mai ia Noa, e i muri mai ra ia Aperahama, e hau atu ai pātereareha teie taʻata, e mai roto mai iāna e matara mai ai te tahi nūnaʻa ʻo te parauhia te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E te auraʻa o teie iʻoa ʻo Aperahama, maoti rā te metua faʻateiteihia. E tei roto tātou i te pene 12 o te puta Tenete, pene 11 e paraparau ra tātou i te parau nō te patu Pāpera. E teie te mea ra, tē paraparau ra ia tātou i te parau nō teie taʻata ʻo tei piʻihia i muri mai i te patu Pāpera, i muri mai i te ʻānoʻiraʻa, e tē ʻite ra tātou ē, tē piʻi ra te Atua iāna e haere mai rāpae, haere mai rāpae i tō fenua. Terā i tōna auraʻa haere mai rāpae i tō ʻoe ʻāiʻa. Haere mai rāpae i tō ʻoe fētiʻi. Terā i tōna auraʻa haere mai rāpae i tō ʻoe paparaʻa tupuna. Haere mai rāpae i tō ʻoe ʻutuāfare metua. Terā tōna auraʻa te mau mea i tapuhia ia ʻoe, te mau mea i hōroʻahia ia ʻoe. E au ia ʻoe i haere mai rāpae i teie nei. Teie nei, i roto i te huru faʻanahoraʻa tā te Atua e rave ra, patu Pāpera, patu tāhōʻēraʻa e haere i niʻa i te raʻi. E teie taime, tē piʻi ra te Atua iāna e haere mai ʻoe rāpae i te reira. E au ia ʻoe haere mai rāpae i te reira i teie taime, nō te aha, nō te mea tō te Atua ia hinaʻaro. ʻIa haere mai rāpae i teie mau faʻanahoraʻa tāna e parau ra, haere mai rāpae i tā ʻoe peu, haere mai rāpae i tō ʻoe hīroʻa tumu, haere mai rāpae i tā ʻoe mau fāpura. E pauroa te reira mau mea, nō te hōʻē noa tumu, ʻia nehenehe teie taʻata ʻia faʻaroʻo i te reo o te Atua. Terā rā, ʻua ʻite tātou ē, ʻia faʻaroʻo ʻo Aperahama i te reo o te Atua, e ʻite tātou ē, e aha rā te ʻohipa tāna e rave i muri mai. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua. Taeaʻe Sam, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te mau taʻata nō te patu Pāpera e ʻo Aperahama nō te ʻohipa mitionare? ʻOia mau, māuruuru, tuahine Adeline, te taʻa-ʻē-raʻa, te pupu taʻata i te anotau Pāpera, e ia Aperahama. E mai tā te ʻorometua Noho e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i roto i te pūʻohuraʻa i teie poʻipoʻi nei, i te anotau ia Pāpera, hōʻē nūnaʻa rātou, hōʻē reo rātou, e tā rātou rā ʻōpuaraʻa, e ʻere paʻi ia nō roto mai te Atua, nā rātou iho nā te taʻata i ʻōpua i tā rātou manaʻo, e maori terā, e patu rātou i te hōʻē ʻoire, e pārahi ʻāmui rātou ʻia hōʻē tō rātou manaʻo. E ʻeiaha noa te paturaʻa i te ʻoire, tae atu te tahi taime, tē faʻaʻite ra te ʻīrava ē, mā te patu i te tahi pare, e puta roa atu i te raʻi. E tē ʻitehia ra e manaʻo maitaʻi hoʻi terā, e patu te pare, e puta roa atu i te raʻi, ʻia hōʻē noa rātou. Terā rā te vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, e ʻere nā te Atua te reira piʻiraʻa ia rātou. E ʻere paʻi tā te Atua i faʻaue ia rātou ʻia rave. E te anotau o Pāpera. ʻIa tae mai tātou i roto i te piʻiraʻahia o ʻAperahama, nā mua roa, ʻia haere mai rāpae tōna fenua, ʻUra i Tarataio, ʻoia hoʻi mai roto mai i Papuronia, te piʻihia ra o ʻAperahama, e haere mai ʻoe i rāpae tō ʻoe fenua. E te fenua e pārahihia ra e ʻAperahama, ʻo ʻUra i Tarataio, teie hoʻi ia haʻati aʻe pātireia o Papuronia. E haere mai rāpae. E roto i te ʻīrava, roto i te Tenete, i te pene 12, tā ʻoe e taiʻo mai nei, i roto rā i te ʻīrava 3, tā ʻoe i tāpeʻa mai, e roto i te ʻīrava 3, nā ʻō ra, e ʻo tē haʻamaitaʻi iā ʻoe ra, ʻo tāʻu ia e haʻamaitaʻi, e ʻo tē faʻaʻino iā ʻoe ra, ʻo tāʻu ia e faʻaʻino. E iā ʻoe e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. E terā ia te piʻiraʻa i faʻataehia mai iā ʻAperahama, ʻia faʻaruʻe ʻoia i ʻUra i Tarataio, e riro, mai te peu pārahi noa ʻAperahama e riro, e ʻaramoina atoʻa atu tōna feruriraʻa, e riro atoʻa atu i roto i terā faʻanahoraʻa i tō Papuronia. E haere mai rā ʻo ʻAperahama i rāpae, i te fenua tā e faʻataʻa iā ʻoe, e te vāhi, e te feiā e haʻamaitaʻi mai iā ʻoe ra, nāʻu e haʻamaitaʻi. Te feiā e faʻaʻino iā ʻoe, nā te Atua e, e ʻite maitaʻi ra tātou, nā te Atua teie faʻaueraʻa, teie piʻiraʻa iā ʻAperahama, ʻia haere mai rāpae. E nō te tahi tumu e pāpū maitaʻi, i roto i te pae hopeʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra, e iā ʻoe e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. Nō reira, ʻaita te Atua i te piʻiraʻa iā ʻAperahama, ʻia maitaʻi noa tōna ʻōpū fētiʻi. E ʻere paʻi nōna anaʻe, ʻia maitaʻi rā te ʻōpū fētiʻi atoʻa o te ao nei, nō te mau nūnaʻa taʻata atoʻa, ʻia riro ʻAperahama e hiʻoraʻa maitaʻi, e faʻaʻite atoʻa i te mana o te Atua, te ʻohipa a te Atua i te ʻohiparaʻa mai, mai roto atu iā ʻAperahama. E ʻo muri mai, ʻua riro mai ʻōna ʻo ʻAperahama, mea rahi atu e manaʻo. Teie, te vāhi rā tā tātou e tāpeʻa nō tātou paʻi i teie mahana nei, teie poʻipoʻi, tē paraparau ra tātou nō ʻAperahama. E aha paʻi ia parau nō teie mau taʻata i ora na i te Faufaʻa Tahito. Mai tā te ʻorometua Noho atoʻa e parau ra, tē faʻahaʻamanaʻo na i roto atoʻa i te ʻApotarupo, tē faʻahiti atoʻa ra te parau nō Papuronia, e ʻite tātou te reira i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, e te ʻīrava 4, te piʻiraʻa, e hiʻo anaʻe mai tātou te ʻīrava, te piʻiraʻa ia tā te Atua e faʻatae ra, ʻApotarupo, pene 14, ʻApotarupo, pene 18, pene 18, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, ʻite atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai ā, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, ʻa haere ʻē mai na ʻoutou i rāpae, e au mau taʻata. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. E roto i te mau ʻīrava mātāmua, tē faʻahitihia ra te parau nō Papuronia, i te anotau hopeʻa, terā Papuronia i te pae vārua, e mau maʻiri, mau maʻiri o Papuronia. Nō te tau hopeʻa teie piʻiraʻa. E te piʻiraʻa atoʻa ia, mea faufaʻa i tā tātou tāpeʻa mai, e taipe anaʻe te mau ʻohipa tā ʻAperahama i rave, nō tātou atoʻa teie mahana. Tē piʻi atoʻa mai ra te Atua ia tātou ʻia haere mai i rāpae i Papuronia, e ʻia faʻaara atoʻa rā i tō teie nei ao, te ʻohipa e tupu, nō te mea e pohe tō muri mai. Nō reira, teie piʻiraʻa mitione, ʻevaneria, tā te Atua e faʻatae ia ʻAperahama, tē pūroro noa ra ia te reira reo e tae roa mai i teie mahana, e pūroro terā reo e tae roa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te tahi ā manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu, e riro paha te vai ra te mau manaʻo pūʻoiraʻa nō roto mai nā ʻorometua. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Anselme, haere ā tātou i mua. E tuatāpapa mai tātou i te tahi mau ʻīrava o tei hōroʻahia mai. E teie te uiraʻa o te mau ʻīrava, e aha tā te mau ʻīrava tātaʻitahi e parau nei nō niʻa i te faufaʻa faʻaauhia e te Atua, e i niʻa i tāna parau i fafau mai ia tātou. Teie nei, ʻorometua Freddy, Tenete pene 3 ʻīrava 15. E aha tā te ʻīrava e parau nei nō niʻa i te faufaʻa faʻaauhia e te Atua, e i niʻa i tāna parau i fafau mai ia tātou. ʻOia hoʻi te parau, i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15 ʻo tāʻu e taiʻo atu. E tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ra ia ʻōrua e tō vahine, e tō huaʻai, ia ʻōrua ra ʻo te vahine, e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai. Nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. Māuruuru ʻorometua Freddy. ʻIa, māuruuru maitaʻi nō teie ʻīrava i roto i te Tenete, pene 3, ʻīrava 15, e te uiraʻa ra, mea nā ʻoia ē, e aha paʻi ia tā teie ʻīrava e parau nei nō niʻa i te faufaʻa faʻaauhia e te Atua, e i niʻa i tāna parau i fafau mai ia tātou. E aha paʻi ia, mea nāfea teie ʻīrava i te haʻamatararaʻa mai i teie manaʻo e vai ra i roto i te uiraʻa, ē? Nā hea te ʻīrava, Tenete pene 3 ʻīrava 15, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ra ia ʻōrua ʻo te vahine, e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai, nāna. ʻOia hoʻi, nā te huaʻai o te vahine e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae, ʻoia hoʻi te poro ʻāvae o te huaʻai o te vahine. Bon, nā mua e haere roa atu ai, nō terā manaʻo i tō te taeaʻe Anselme, mea maitaʻi atoʻa ia pūʻohu riʻi paʻi tātou i terā mau manaʻo i haerehia mai ra, mai roto mai te ʻorometua Noho, tē nā ʻō ra te patu o Pāpera, terā ia manaʻo ē, ʻaro paʻi te Atua, ʻaro haere i te raʻi e nā roto i tōna iho pūai, e manaʻo ʻaro paʻi i te Atua, e manaʻo tiʻaturi noa iāna iho, e tōna pūai, e ʻia hiʻo atu ia vetahi ʻē, haʻapaʻo noa tātou ia tātou, tē parau ra te Atua ia Aperahama, haere mai ʻoe i rāpae, i te reira faʻanahoraʻa, ia ʻoe, faʻaea faʻahou atu i roto i te reira, haere mai ʻoe i rāpae, faʻanahoraʻa tāʻu, e terā faʻanahoraʻa, i taiʻo anaʻe tātou i mau ʻīrava mātāmua, e faʻanahoraʻa nō Aperahama, ʻia maitaʻi ʻōna, ʻia ʻore ʻōna ʻia maitaʻi nōna noa, terā ia manaʻo hoʻi i roto tātou taeaʻe Anselme, ʻia riro mai rā ʻōna ei maitaʻi i roto i te ʻāpurima o te Atua, e riro mai ai ei maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa o te ao nei, te reira tā te Atua ʻōpuaraʻa. Tāpeʻa noa ia tātou i te reira tā te Atua ʻōpuaraʻa, nā roto i te faʻanahoraʻa tāna e rave ra, ʻaita ʻōna e tiʻaturi noa ra i te tāna e faʻaʻohipa nei, tē tiʻaturi ra ʻōna nā roto i te tāna e faʻaʻohipa nei, e maitaʻi nō te ao atoʻa. ʻOia ia te Atua atoʻa te hāmaniraʻa mai ia tātou, nō te mea, e ʻitehia te reira ʻīrava i roto i te Tenete pene 1 ʻīrava 26 e tae roa mai te ʻīrava 38, ʻaore rā haere roa i te hopeʻa roa, nō te Atua paʻi ia hāmaniraʻa mai te taʻata, ʻaita te Atua e hinaʻaro noa ra nā roto i te taʻata, ʻia maitaʻi noa te taʻata, ʻia nehenehe rā te taʻata e maitaʻi mai, ʻia riro mai ei maitaʻi nō tō te ao atoʻa nei, i parau nei nō tō te ao atoʻa nei, nō tō te raʻi, e nō tō te fenua, ʻia ʻite ra i te raʻi i roto i te ʻEfetia, pene 1, e te ʻīrava 10, nō te Atua e hinaʻaro ʻia tae i te tau hopeʻa roa, te hopeʻa roa o te mau mea atoʻa, ʻia ʻamuhia tō te raʻi, e tō te fenua nei, i roto ia Ietu, i pīhaʻi i te Atua. Teie nei i roto i te ʻīrava, e parau fafau ia teie, e ʻīrava e parau teie, tei faʻaʻitehia, tā te taʻata i faʻaroʻo nō te taime mātāmua roa, terā parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻite ra ia te taʻata i te tahi ā huru i tō te Atua, e ʻere te Atua i te Atua maitaʻi noa i terā taime tē ʻāfaro noa ra te mau mea atoʻa, i teie atoʻa rā taime, ʻua fifi te taʻata, e ʻaita e ʻūputa faʻahou nō te taʻata e matara ai ʻōna, tē hōroʻa mai nei te Atua i teie parau fafau, ʻaraʻara i te mata o te taʻata, ʻite ra ia te taʻata ē, te tahi ā ia maitaʻi tō teie Atua, e faʻanahoraʻa ia tā teie Atua i faʻaineine, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻEfetia pene 1, ʻīrava 4, ʻīrava 5, terā ia ʻōpuaraʻa maitaʻi roa nō te ora o te taʻata, ʻohipa ʻevaneria, ʻohipa mitionare, e ora, faʻaineinehia hou te tumu o te fenua nei. E aha ia, nō te reira, terā ia mana huaʻai e fānauhia mai nā roto i te vahine. ʻIa anaʻe tātou i roto i te Taratia i te pene 3, e ʻite tātou ē terā huaʻai, e ʻere ia te nūnaʻa ʻĪteraʻera noa, terā rā, ʻia tae ra i te hopeʻa, e pūʻohu hope noa mai te ia. Tē ʻite atoʻa ra rā tātou ē, te reira faʻaoraraʻa tā te Atua, ʻohipa ʻevaneria, e ʻere mea nā roto noa i te mea ʻere mea nā roto noa i te hau noa, mea nā roto i te tamaʻi ia, mea nā roto i te ʻaroraʻa, nō reira e tātou e au ai, ʻia haʻamanaʻo noa tātou i te mau taime atoʻa i roto i te ao, rave noa ai tātou i tā tātou ʻohipa, mai te peu e haere tātou e tiahihia mai tātou e te taʻata, faʻahaʻamanaʻo noa i te taʻata, c'est normal, mea tano hoʻi mai terā, mai terā iho ā, nō te mea, tei roto tātou i te taime ʻaroraʻa, tē vai ra hoʻi tē fāriʻi mai, tē vai ra hoʻi tē fāriʻi mai, tāmau noa tātou, e auraro tātou i te ʻamaraʻa o te taʻata, ʻaore rā e fāriʻi mai, oti hoʻi, tē vai ra rā te taʻata e fāriʻi mai hoʻi, nō te mea tē nā ʻō ra Ietu ē, nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo mai ai i tōʻu reo. Māuruuru ʻorometua. ʻAhani ʻorometua Noho, e aha tā te ʻīrava e parau mai nei nō niʻa i te faufaʻa faʻaauhia e te Atua, ʻoia hoʻi te Tenete pene 17, ʻīrava 19. Māuruuru. Māuruuru. Tē taiʻo ra vau i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, Tenete te pene 17 i te ʻīrava 19, ʻua parau mai ra te Atua, e tamaiti mau tā tō vahine tātara e fānau na, nā ʻoe, e nā ʻoe e maʻiri i tōna iʻoa ia ʻĪtaʻata, e haʻamau vau i tāʻu nei faufaʻa iāna, e tōna ra huaʻai e a muri noa atu, e faufaʻa mau ra roa. ʻIte ra tātou i ʻō nei ʻia tae i te 99 o te matahiti o ʻAperahama, i reira teie parau, i te parauraʻahia mai e, te parau tā e parau atu e fānau tā ʻoe vahine, e tamaiti mau tāna, ʻua ʻite tātou ē ʻua ʻōpua atoʻa hoʻi ʻAperahama e rāua ʻo Tara e faʻahuru i te parau i parauhia mai te Atua. Parau mai te Atua ē mea nā roto i tā ʻoe vahine, ʻaita faʻatupu atu ra nā roto mai Hātara. ʻUa ʻite rā tātou i te taime ra, te hinaʻaroraʻa paʻi te taʻata e pāhono rū i te faʻanahoraʻa a te Atua. E ʻua moʻehia e te taʻata ē, e taime iho ā tō te Atua, e hora iho ā tāna, terā rā ʻua hinaʻaro ʻo ʻAperahama rāua tōna hoa e faʻaʻoiʻoi i te reira pāhonoraʻa. E ʻua ʻite tātou e aha rā te mau hotu i muri mai, ā. Teie nei, faʻahoʻi mai hoʻi te Atua, mai tāna hoʻi parau ē mea nā roto mai iā Tara. E hoʻi mai hoʻi te reira parau, e hoʻi iā Tara, teie nei ʻua fānauhia mau ʻĪtaʻata. E ʻua ʻite tātou ē, e ʻohipa i tupu i niʻa iā ʻĪtaʻata, ʻua tupu atoʻa ia te parau nō te pūpūraʻa tūtia. E ʻua ʻite tātou e taipe te reira nō Ietu. Faʻaruʻeraʻa iāna iho. Te uiraʻa ʻōna i tōna metua tāne, teie te fata, teie te auahi, tei hea rā te tūtia. E te parau a te Pīpīria e pāhono atu ra ʻAperahama ē nā te Atua e haʻapaʻo mai. ʻUa faʻaoti rā ʻōna e faʻaruʻe iāna iho, nō te haere atu i roto i teie faʻaoraraʻa, i roto i teie faʻaʻiteraʻa, tā te Atua e ʻite mai nei nō tātou. Teie nei, i hoʻi mai vau i muri i terā parau i parauhia e ʻAperahama e faʻaruʻe iā ʻoe iho ā, faʻaruʻeraʻa i tō ʻoe fenua. E ʻere noa paʻi te hōʻē faʻaruʻeraʻa, parau tātou ē, te tumu mau i roto i teie faʻaruʻeraʻa, e fifi haʻamoriraʻa. E oraraʻa haʻamoriraʻa teie, e ʻere noa te oraraʻa tō tiare. ʻIa parau anaʻe te Atua, nō te mea ʻua ʻite ihora tātou i terā ʻānoʻiraʻa e ʻaro i te Atua, e teie taime, tē parau ra te Atua iāna haere mai ʻoe i rāpae. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i te manaʻo o te mau taʻata Pāpera, tē parau ra rātou ē, ʻia puta noa atu tō mātou iʻoa i niʻa i te raʻi. E ʻere tātou i ʻite ai i te parau nō te iʻoa, i roto i te ʻāʻamu o te Pīpīria, e parau teie nō te huru. E parau nō te huru. E i ʻō nei, tē ʻōpua ra rātou e faʻaʻite i tō rātou huru mai te Atua, e te taime tē parau te Atua iāna haere mai ʻoe i rāpae, nō te mea huru ʻē tā e hinaʻaro ra nō ʻoe. Haere mai i rāpae, nō te mea ʻua ʻite au ē, te haʻamoriraʻa e haʻamorihia ra e Pāpera, e haʻamoriraʻa tano ʻore. Hōʻē haʻamoriraʻa ʻua niuhia i te manaʻo taʻata. Hōʻē haʻamoriraʻa ʻua haʻamau-noa-hia i niʻa iho i te auraʻa o te taʻata. Terā parau tā te Pīpīria e parau ra, terā ʻānoenoeraʻa, terā auraʻa. E ʻua ʻite, te taime tē piʻi ra te Atua iā ʻAperahama, haere mai i rāpae, nō te mea ʻua māʻiti au iā ʻoe, ʻua tiʻaturi vau iā ʻoe, nā roto iā ʻoe, e nehenehe ai au e haʻamori maitaʻihia i terā tōna auraʻa, e faʻahoʻi mai te haʻamoriraʻa a ʻAperahama. E teie mahana, tā tātou atoʻa ia ʻohipa e au ʻia rave. Nō te mea ʻua, e rave rahi te mau Pāpera i teie mahana, e rave rahi te mau ʻānoʻiraʻa. E tē piʻihia mai ra ia tātou ē, ʻia faʻahoʻi mai te haʻamoriraʻa a ʻAperahama. Nō te mea tē manaʻohia nei e pauroa te mau haʻamoriraʻa mea tano anaʻe. Tē haʻapāpū nei ra te Pīpīria ia tātou, Ietu tei parau i te vahine Tamaria. Terā parau ē, ʻua mātau na te ʻĀti Iuta i te pure i te hiero. Mātau na te Tamaria i te pure i te mauʻa. ʻO vau rā, tē parau atu nei vau ia ʻoutou, i teie mahana, ʻaita faʻahou tō roto i te hiero, ʻaita faʻahou tō roto i te mauʻa, tō niʻa i te mauʻa. Tē nā ʻō ra rā e vārua te Atua, e te feiā haʻamori i te Atua, haʻamori i te Atua mā te vārua e te parau mau. Teie nei i roto i te hiʻoraʻa i ʻō nei, ʻia tae mai anaʻe tātou i niʻa iho iā ʻĪtaʻata, tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra ia tātou ē, noa atu ā e ʻōpua te taʻata e pāhono ʻoiʻoi i te hinaʻaro o te Atua, vaiiho hoʻi te Atua tāna, nāna iho e faʻatupu, e tā te taʻata, e faʻaʻite i te taʻata, e taʻata ʻoe, e ʻere ʻoe te mea mure ʻore, ʻo vau rā te mea mure ʻore. E ʻĪtaʻata ʻua māʻiti maitaʻi ʻĪtaʻata i terā hora e parau, nehenehe ʻĪtaʻata e horo ā, I roto i te ruhiruhiaraʻa o tōna metua tāne, nehenehe ʻōna e horo. Terā rā, ʻua vai paʻi te faʻatura, ʻua vai te auraro, ʻua vai te faʻaroʻo i roto iāna ē, nā te Atua e haʻapaʻo mai. Teie nei haʻapiʻiraʻa atoʻa ia te reira ia tātou, i roto i te reira huru hiʻoraʻa ē, e tīaʻi i te hora tā te Atua e māʻiti, mai te peu ʻua tāpiri te Atua i terā ʻōpani, ʻeiaha e ʻōpua e ʻiriti. E mai te peu ʻua ʻiriti te Atua i terā ʻōpani, ʻeiaha atoʻa e ʻōpua e tāpiri. E nō te reira, e haʻapiʻiraʻa rahi teie nō tātou i teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, te hinaʻaro rahi o te Atua, terā ia parau tā te pāpaʻi tō Hereta e parau ra i te pene 3 ē, e taime tō te mau mea atoʻa. Nō reira, e nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou i te ʻāpeʻeraʻa i te taime o te Atua, e te vaihoraʻa i tō tātou taime, e te oraraʻa i niʻa i te taime o te Atua. Te reira ia. Māuruuru ʻorometua Noho. Amen. Fāriu nei vau i niʻa i tō tātou nei taeaʻe Anselme, Nūmera, pene 24, ʻīrava 17, e aha tā te ʻīrava e parau nei nō niʻa i te faufaʻa faʻaauhia e te Atua? ʻOia, māuruuru tuahine Adeline. Nūmera, pene 24, ʻīrava 17, taiʻo atu teie nei ʻīrava i tā tātou. Tē nā ʻō ra, tē ʻite nei au iāna, e ʻeita rā e tupu vave. Tē hiʻo nei au iāna, e ʻere rā i te mea fātata. E fetiʻa te tae mai, mai ʻō ia Iatopa ra. E tupu te hōʻē tepeta i ʻĪteraʻera, ʻo te tāʻiri i nā hiti o Moapi ra, e haʻamou i te tamariʻi a Teta ra. Teie nei, i roto i te ʻīrava e tiʻa paʻi tātou ʻia faʻahaʻamanaʻo i te ʻohipa e tupu ra i te mea. I roto i teie pene parau nei, te hōʻē taime, ʻua haere mai ʻo Parata. E ariʻi nō rāpae, e ʻoia nō roto ia ʻĪteraʻera. Tē ani ra ʻōna ia Paraama, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻino i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E te taime ia ʻo ʻĪteraʻera i haere mai ai i rāpae i ʻAifiti. E te hōʻē taime, tē vai ra te ʻēʻa, e tā rātou tā ʻĪteraʻera e manaʻo, nā reira ʻoia i te haere. E tē ʻite ra atu ʻo Parata, teie nūnaʻa rahi e haere mai ra, ʻua taiā ʻōna. E ani ra ʻōna ia Paraama, ʻia rave mai te tahi faʻaʻinoraʻa i niʻa iho ia ʻĪteraʻera, ʻia haʻamouhia te nūnaʻa. E teie paʻi ia te pāhonoraʻa tā Paraama e hōroʻa. E te hoʻi mai i niʻa iho te mau ʻohipa i tupu nā mua. I teie rā taime, taime hopeʻa tē parau ra ʻo Paraama, tē ʻite nei au iāna, e ʻeita rā e tupu vave. Tē hiʻo nei au iāna, e ʻere rā i te mea fātata. E hōʻē ʻōrama paha teie tā Paraama, tā te Atua e hōroʻa i roto iāna. Hōʻē tāpaʻo. Nā ʻō ra, e fetiʻa te tae mai, mai ʻō mai ia Iatopa ra. E tupu ra te hōʻē tepeta i ʻĪteraʻera. Nā reira, mai te mea ra, i roto i teie manaʻo nei, tē fafau ra ʻo Paraama ia Parata, e tae mai te hōʻē tiʻa. E mai te faʻahou, e mai te hōʻē fetiʻa, e tiʻa ana te tepeta i ʻĪteraʻera. Terā, parau anaʻe ra, hōʻē ia faʻaora, e ʻite tiʻa ia Paraama ʻia faʻaʻino i teie nūnaʻa tō ʻĪteraʻera, i te aniraʻa a Parata. Nō te mea, tē ʻite ra ʻōna terā ʻohipa i tupu ra. Terā, e aha atu ā te tahi manaʻo tā tātou e ʻiriti mai. I roto i terā ʻīrava tā te ʻorometua Freddy taiʻo mai, Tenete i te pene 3 ʻīrava 15, tē parau mai ra te ʻorometua Freddy, ʻua parau te Atua rotopū ia Tātani, e ia Eva, e tuʻu hoʻi au te au ʻore, rotopū ia ʻoe Tātani, e ia Eva, e tō ʻoe ra huaʻai, e te huaʻai te vahine, e tupu te tahi fifi, e nā te huaʻai o te vahine haʻaparuparu te ʻāfiʻi o te ʻōfī, ʻāreʻa rā te ʻōfī haʻaparuparu te huaʻai, haʻaparuparu nō te poro ʻāvae. Teie, e riro paha ʻo Eva i te reira taime, ʻua roaʻa mai iāna te hōʻē tiʻaturiraʻa, e tae mai hōʻē tama. Mai roto atu iāna nō te tīneiraʻa te ʻohipa, nō te haʻaparuparu o te ʻōfī. ʻUa tīaʻi, ʻua tīaʻi Eva, ʻaita te reira i tupu. Mai te parau fafau ra, ʻua fafau te Atua e tupu te reira. E haere ʻoiʻoi mai tātou, ʻia tae mai ia Aperahama, ʻua fafau atoʻa mai te Atua ia Aperahama, tā ʻorometua Noho e faʻahiti ra, te Tenete pene 12, e nō roto mai i tāna tama, e roaʻa mai te hōʻē, ʻua fafauhia paʻi ia Aperahama, tē vai e fānau ʻoia i te hōʻē tama. ʻĀreʻa rā, ʻua tīaʻi, ʻua tīaʻi tō Aperahama, 20 te hapa matahiti, 25 matahiti paha, mai te taime i parau atu ai te Atua iāna, 75 ōna matahiti. E ʻua 100 te matahiti o Aperahama, i tae mai ai taua tama ra. Taime roa te tīaʻiraʻa. Terā, mai tā te ʻorometua Noho parau ra, tei te Atua te faʻanahoraʻa. i niʻa i tā te Atua arataʻiraʻa, e ʻoia ia tātou ʻia peʻe i te reira. Teie nei, fānauhia mai ra ʻo Itaeta, e tae mai paʻi hoʻi te mea tē ani ra te Atua ia Aperahama, te reira ʻo Aperahama ia, e faʻatūtia paʻi tāna tamaiti. Tūtia. ʻAi, e aha paʻi te faʻanahoraʻa? Paʻi, nā roto rā te faʻaroʻo, ʻua fāriʻi ʻo Aperahama. Nā te Atua i tāpeʻa tōna rima. Nō te mea nā te Atua te aniraʻa. E nā te Atua atoʻa e rave hope roa i tāna ʻohipa. E au ānei ʻia pohe, ʻaore rā ʻaita. ʻAita i tiʻa i te Atua ʻia pohe ʻo Itaeta. E mai roto mai ia Itaeta, e pū faʻahou mai ā tāna huaʻai, e ʻite tātou e tae mai ia Itaeta ʻo Iatopa ia, ʻo Iatopa, e pū mai, pū mea nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō reira, terā uʻi, e terā uʻi, terā tau, e terā tau, tē vai ra te parau fafau a te Atua i tuʻu mai i roto i te taʻata ia Atamu rāua ʻo Eva, e tē vai ra terā parau fafau, e tae roa mai ia Iatopa. E mai ia Iatopa, e tae mai ia mea, e ʻite mai tātou ia Mōte, e Mōte te arataʻi nūnaʻa ʻĪteraʻera, e tae mai te mea nei, ʻo Paraama ia. E mai te mea ra ʻo Paraama, e ʻere ʻōna te mea nā, e ʻere ʻōna te hōʻē perofeta. E perofeta ʻōna nō roto te hōʻē nūnaʻa rāpae ia ʻĪteraʻera. E noa atu e nūnaʻa rāpae, ʻua faʻaʻite ra te Atua ia Paraama, eʻita e tiʻa iā ʻoe e hāmani ʻino i terā nūnaʻa taʻata. Nō te mea, nā te Atua ʻōna e arataʻi ra, nā te Atua e mau ra iāna, e teie ia te poroʻi tā Paraama e hōroʻa nei, e fetiʻa te tae mai, mai ʻō ia Iatopa ra, e tupu te hōʻē tepeta i ʻĪteraʻera. Nō reira, teie fetiʻa, e aha ʻoe paʻi te fetiʻa, e faʻaauraʻa, e taipe teie tā Paraama e hōroʻa ra. E ʻite mai tātou, e parau ia nō te hōʻē e haere mai, e arataʻi ia ʻĪteraʻera. E tāʻu, ʻaita atu tāʻu e mea e ʻite ra i ʻō nei, maori rā tē fafauhia mai ra te parau nō Ietu. ʻIa tae i te hōʻē taime, e tae mai hoʻi, mai tā te Atua i ʻōpua, mai tā te Atua e faʻanaho, tāna ia tamaiti ʻo Ietu Metia tē riro mai ei tepeta nō te arataʻiraʻa i ʻĪteraʻera. Pae tino, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera, pae tino e fāriʻi, mea ʻo ʻĪteraʻera i te pae vārua ra, e au ʻoia ʻia fānaʻo, ʻia fāriʻi, e ʻia faʻaroʻo i teie tiʻa nei, teie fetiʻa nei, maori rā ʻo Ietu Metia. E tē faʻaʻite atu ra puta Petero, te parau nō te fetiʻa poʻipoʻi. E ʻia hiti fetiʻa poʻipoʻi i roto i tō ʻoutou nā ʻāʻau. ʻO te reira ia tā tātou e peʻe ra i teie mahana, nō reira, ʻia ʻite paʻi tātou te taʻata nei, tae roa mai i teie nei, ʻaita te parau fafau a te Atua i hope pāʻatoʻa atu ra i te tupu, e tupu rā, ʻia au tā te Atua e faʻaara mai, ʻia au tā te Atua e faʻanaho, e tupu ia te taime e faʻataʻahia e te Atua. ʻEiaha i tōʻu hinaʻaro, mea tā tātou roa i anihia mai, faʻaara, faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa e ʻati tiʻa i teie nei ao, te ʻohipa e tupu, e tae mai te hōʻē faʻaora, nāna e faʻatitiʻaifaro te mau mea atoʻa i roto i teie nei ao. Te tahi manaʻo tōʻu i roto i te ʻīrava. Māuruuru te taeaʻe Anselme, te faʻaauhia mai te Atua. Te ʻorometua Freddy, Isaia pene 9, ʻīrava 6. E aha tā te ʻīrava e parau nei nō niʻa i te faufaʻa faʻaauhia e te Atua? Isaia pene 9, ʻīrava 6. Māuruuru. ʻOia. Māuruuru maitaʻi, te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻua fānau mai hoʻi te hōʻē tama nā tātou, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē tamaiti nā tātou, e i niʻa i tōna tapono te hau vai ai, e maʻirihia tōna iʻoa i Hauʻe, e Aʻo, te Atua pūai, te Metua nō te uʻi a muri atu, te Ariʻi nō te hau. Mai te Tenete pene 3, e haere mai terā i muri iho, haere mai terā i tā Anselme faʻaʻite ihora, e tei niʻa tātou i te Isaia pene 9, e te perofeta Isaia ia, teie e paraparau nei i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te tahi ʻohipa e tupu mai i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi e fānauhia mai te hōʻē tama, e tē hōroʻahia ra tōna iʻoa. Te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai ra, pauroa terā mau manaʻo mai roto mai te Tenete, tē ora ʻōna i roto i te ʻohipa faʻaoraraʻa a te Atua, te ʻohipa mitionare a te Atua, te ʻohipa ʻevaneria a te Atua, nō te mea e parau nō te faʻaoraraʻa. E aha tā tātou e tāpeʻa, terā, tē ʻite ra tātou ē, tā te Atua ʻohipa, tē tupu maitaʻi noa ra. Teie nei, ʻeiaha e haʻamoʻehia te parau nō terā au ʻore, nō te mea e ʻite mai tātou ē, tē tupu noa ra tā te Atua ʻohipa, mai tā te Atua i tohu mai, noa atu te mau rāveʻa atoʻa tā Tātani e rave ra nō te haʻafifi, tē ʻite ra tātou, i te anotau ʻo Atamu fānau mai ai nā tamariʻi e piti, ʻo Taina, ʻua hinaʻaro ʻōna e haʻapohe ia ʻĀpera, nō te mea, tē manaʻo ra ʻo Tātani ē, ʻo ʻĀpera ra, ʻōna ia taua huaʻai ra. E ʻia uiraʻa paʻi terā uiraʻa, terā paʻi te parahiraʻa o Taina ia ʻĀpera. Nō nā hoa terā manaʻo, nō Taina iho hoʻi terā manaʻo, eʻita, nō te mea e haere tātou i roto i te Ioane 1 pene 3 ʻīrava 12, tē parauhia ra ʻo Taina, nō ʻō mai ʻōna i Tātani ra, tē taʻa ra ia tātou te reira ʻaroraʻa. ʻIa haere mai i te anotau o Noa, tē ʻite ra tātou e te mau tamariʻi nā te Atua, tē hiʻo ra rātou i te mau tamāhine a te taʻata nei, ʻāmui atu ra rātou, e parau ia te aha, nō te aha, te taʻotoraʻa ia te mau tamariʻi nā te Atua, te mau tamāhine nō teie ao, te auraʻa te manaʻo o Tātani terā, haʻafifi ra, nō te mea tē ʻite ra ʻo Tātani ia, e ʻere te parau nō te hōʻē noa taʻata, e parau rā nō te hōʻē, e parau nō te hōʻē nūnaʻa, nō te hōʻē lignée, e parau, terā ia tāna hinaʻaro ra, ʻua fifi na, ʻua nā parau na, ʻua repo na hia paʻi te ʻāʻau pauroa, ʻaita e faʻanaho aʻera nō terā paʻi ia, nō terā huaʻai o te vahine e tae mai, ʻia tae mai tātou i te tau o ʻĀperahama, e haʻafifi faʻahou ia, maoti rā, te oʻe ia e tae mai i ʻAifiti, pauroa te reira mau mea atoʻa. E haʻafifi ra anaʻe tō roto, e tē ʻite ra tātou ē, tē faʻatupu noa ra te Atua i tāna i tohu mai, i tāna i pōpou mai, noa atu te mau hāmani ʻino ra, ʻaore rā te mau rāveʻa a Tātani, te auraʻa ra, tē ʻite noa atoʻa ra ia tātou ē, ʻo vai teie Atua ʻo tei fafau mai i tāna i parau mai, e tupu iho ā tāna i parau mai, teie tāna i parau mai nei, te auraʻa ra, e fānauhia mai te hōʻē tama, e terā tama ra, ʻia au ia i te tahi parau te huru atoʻa tā te Atua i parau mai i roto i te pene 7 e te ʻīrava 14, terā, faʻaʻitehia te parau nō te hōʻē paretenia, e fānau mai ʻōna i te hōʻē tama, e teie tama, e maʻirihia tōna iʻoa, ʻo vai, ʻo ʻImanuera, terā i roto i te Mataio i te pene 1, ʻīrava 23, ʻoia hoʻi, te Atua i ō tātou nei. ʻIa hiʻo anaʻe hoʻi tātou i teie mau iʻoa e hōroʻahia nei i roto i te ʻīrava 6, te pene 9, maoti rā, ʻia pae hopeʻa anaʻe, te Atua, te Atua, terā e haere roa mai ra i ō tātou nei. Mea maitaʻi atoʻa ʻia faʻahaʻamanaʻohia i te hararaʻa a te taʻata, ʻaita tā te taʻata e rāveʻa, e tē vai ra rā terā ture i roto i te nūnaʻa ʻĀti Iuta, e ʻia fifi noa atu paʻi te hōʻē hoʻo ʻōna i tōna fenua, e au paʻi te hōʻē mero fātata roa nō te fētiʻi, nāna e haere mai e faʻaora. Nō te taʻata rā tei topa i roto i te hara, ʻo vai ia te reira fētiʻi nōna e haere mai e faʻaora iāna? ʻAita hōʻē aʻe. E parau anaʻe te taʻata ra ʻo Ietu, e ʻere ʻo Ietu nā mua roa, nō te mea ʻo Ietu nō roto ʻōna i te Atua, e ʻutuāfare ʻē ʻōna. Nō tō te Atua rā maitaʻi, faʻaotiraʻa ia te Atua, e faʻariro mai iāna ei taʻata. Teie ia, terā ia Atua, e haere mai ʻōna, nō te faʻaora ia tātou. ʻĀreʻa ʻaita, ʻaita hōʻē faʻanahoraʻa. Tāpeʻa noa rā tātou i roto i te mau ʻīrava, tē ʻite ra tātou i te tupuraʻa o te parau fafau a te Atua, noa atu te mau rāveʻa atoʻa tā te ʻenemi e tuʻu ra nō te haʻafifi i te reira ʻōpuaraʻa tā te Atua, e tae hoʻi tātou i te hopeʻa roa, e tupu hoʻi tā te Atua, mai tā te Atua hoʻi e parau. Haere ā tātou i mua, ʻorometua Noho, Taniera pene 9, ʻīrava 24 e 27. E aha tā te mau ʻīrava e parau nei nō niʻa i te faufaʻa faʻaauhia e te Atua? Māuruuru, e hiʻo na tātou i niʻa hoʻi i teie parau tā tātou nō te poʻipoʻi. Te parau ia nō terā 2300, ā? Tā te Taniera i te pene 8 i te ʻīrava 14 e faʻahiti ra. Teie te parau tohu roaroa i roto i te Pīpīria. I roto i te reira parau tohu, teie ia mau ʻīrava tei hōroʻahia mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē tātara mai ia tātou i te parau nō terā 70 hepetoma. ʻAita ā, parau atoʻahia terā 490 matahiti. Tei parauhia te tau aroha terā o te ʻĀti Iuta. Nō te faʻaineineraʻa i te haere mātāmuaraʻa mai o te ao nei. E nō te reira taime, e au ia rātou ʻia hoʻi i Ierutarema, nō te patu faʻahou ia Ierutarema, e nō te tīaʻiraʻa i te Metia. Teie nei, mai te matahiti 457, haere roa mai te matahiti 34, te taime pehia e te fānau i te ʻōfaʻi. Te reira ārea, ʻua parauhia te reira tau, te tau aroha o te ʻĀti Iuta. I roto i te reira tau, e au ia rātou ʻia faʻaineine nō te haereraʻa mai o Ietu. Teie nei, i roto i te reira mau parau fafau, tē faʻahitihia mai ra ia tātou ē, ʻua faʻaarahia mai ē, e tae mai ʻoia, e ʻia tae te taime e tae mai ai ʻoia ra, te vāhi peʻapeʻa, tē parau ra paʻi te Pīpīria i roto i te Ioane i te pene 1, i haere mai nei ʻoia i ʻōna iho ra, ʻaita tōna ra mau taʻata i ʻite atu iāna. Teie nei, tē haʻapāpū mai nei rā te mau parau ia tātou, te mau ʻīrava i roto i te Taniera i te pene 9 i te ʻīrava 24, tae atu i te ʻīrava 27 ē, Tō Ietu haereraʻa mai i roto i teie ao, ʻua tohuhia, parau mau i roto i te Tenete i te pene 3, tei faʻataipehia mai i niʻa iho ia ʻĪtaʻata i roto i te Tenete i te pene 17. E muri mai ʻo tei tohu atoʻahia, tei haʻapāpū atoʻa i roto i te ʻōrama e Paraama. E muri mai, ʻua faʻaara atoʻa te perofeta Itaia ē, e tae mai hoʻi, e fānau taʻatahia mai ʻoia. E i roto i te Taniera i te pene 9, tē haʻapāpūhia ra ia te faʻahuʻahuʻaraʻa, te mau ʻohipa tā Ietu e au ʻia haere mai ʻia rave i te ao nei. Haʻamata ʻoia i roto i te taime e patu te ʻāti Iuta i te hiero, fānauhia mai ʻoia, e pāpetitohia ʻoia, e tāvini ʻoia, e tae noa atu i te pohe tātauro, e tae noa atu i te taime e pēhia e Setefano i te ʻōfaʻi. I reira tātou i ʻite ai ē, te tere o Ietu i te ao nei, e tere faʻauāteahia, e tārenāteahia tōna parau i te haereraʻa mai i te ao nei. E ʻere paʻi hōʻē ʻohipa e mea rave poto noa hia, mea feruri poto noa hia, hōʻē rā ʻohipa tei faʻanaho āteahia e te Atua, ʻia tae anaʻe i tōna tau, ʻia tae anaʻe i tōna hora, ʻia tae i tōna taime, e haere mai ai ʻoia. Teie nei te mau taʻata ra, e au ia rātou ʻia faʻaineine i roto i te reira taime, i te reira hora, ʻaita rātou i reira. E ʻua ʻite tātou ē, hōʻē ā hōhoʻa teie nō tātou i teie mahana, nō te faʻaineine ia tātou, ʻeiaha faʻahou nō te haere mātāmuaraʻa mai o Ietu, faʻaineineraʻa rā ia tātou nō te piti o tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō te mau faʻaineine te ʻāti Iuta ia rātou nō te haere mātāmuaraʻa mai, tātou rā i teie mahana, e au ia tātou ʻia faʻaineine i te mau taʻata atoʻa nō te piti o tō Ietu hoʻiraʻa mai. Terā ia te tahi manaʻo nō niʻa i te tuhaʻa. Māuruuru ʻorometua Noho, fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme, ʻahani, Mataio pene 1 ʻīrava 21. E aha tā te ʻīrava e parau mai nei nō niʻa i te faufaʻa faʻaauhia e te Atua? ʻOia mau, tuahine Adeline, e hou faʻaʻite atu manaʻo hinaʻaro e haʻamāuruuru atu te ʻorometua Noho, mai te mea ra ʻua rēni mai ʻōna te tereraʻa mai te Tenete pene 3 e tae roa mai ia Taniera. ʻOia mau, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou te mau ʻīrava tā ʻoe e pūpū mai, ʻia nehenehe tātou ʻia feruri i niʻa iho, mai te mea ra e ʻite ra tātou te taime piʻiraʻa a te Atua, e te mau taʻahiraʻa, te mau taime paʻi te ʻohipa i tupu i muri mai, mai ia Aperahama, e tae mai, mai tā te ʻorometua Noho ia e faʻaara ra. I roto i te ʻīrava, Mataio pene 1, ʻīrava 21, hinaʻaro nā mua roa e faʻaʻite ia tātou, roto te pene mātāmua tā Mataio e pāpaʻi, tē faʻahiti ra te mau ʻīrava mātāmua, te paparaʻa tupuna o Ietu Metia. E mea maitaʻi atoʻa tātou ʻia ʻite mai te reira, i te aha tātou e taiʻo pauroa te mau ʻīrava. I roto rā i te ʻīrava 1, Mataio pene 1 te ʻīrava 1, nā ʻō ra, e parau nō te fānauraʻa nō Ietu Metia, e tamaiti nā Tavita, e tamaiti nā Aperahama. Teie nei, tē ʻite ra tātou, teie paparaʻa tupuna i hōroʻahia mai i roto e Mataio, mai ia Aperahama mai. E ʻite tātou te mau huaʻai i muri mai, e ʻia tae mai i roto i te ʻīrava 21 tā tātou e tuatāpapa ra i te mea nei, e hiʻo ra, tē nā ʻō ra ʻīrava ē, e te tamaiti tāna e fānau, ʻo tā ʻoia e topa atu ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna taʻata i tā rātou hara. Terā te tahi mea mātāmua. Teie nei, tē ʻite ra tātou, mai ia Aperahama, terā parau fafau i hōroʻahia i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15, ʻua piʻiraʻahia ʻo Aperahama, te taime te Atua e haʻapāpū, mai roto mai i tā ʻoe ra huaʻai, e haʻamaitaʻi i te ʻōpū atoʻa o teie nei ao, i roto i te mau taʻahiraʻa i muri mai. ʻĀreʻa rā i roto i te ʻīrava 21, tē ʻite ra ia vau, te tupu mauraʻa ia teie parau fafau. Te haereraʻa mai paʻi ia o Ietu, ʻoia, e Atua ʻoia, i vai na ʻoia i roto i te tiʻaraʻa Atua, ʻua fāriʻi rā ʻoia ʻia faʻahaʻehaʻa iāna, ʻia haere mai i roto i tō tātou fāito tō te taʻata nei. E te fāito haʻehaʻa, ʻaita paʻi haʻehaʻa faʻahou atu, tē ʻite atoʻa ra tātou ia Ietu hōʻē taime, ʻo ʻoia te horoi i te ʻāvae o tāna mau pipi. E nō niʻa i te reira tiʻaraʻa, tē ʻite ra ʻo Petero, ʻaita, ʻaita e tiʻa mai te reira te huru. ʻĀreʻa rā, ʻua fāriʻi Ietu ʻia rave. Teie nei, ʻia au paʻi i te ʻīrava, te tupuraʻa ia o teie parau fafau, i hōroʻahia i roto i te Tenete, tō Ietu fānauraʻa ia. E tamaiti tāna e fānau, ʻo tā ʻoia e topa ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna taʻata i tā rātou mau hara. I roto i te ʻīrava 23, teie pene parau noa, tē nā ʻō ra, inaha, e hapū te hōʻē paretenia, e tamaiti tāna e fānau, e topahia ʻoia ia Emanuera, ʻoia hoʻi te Atua i ō tātou nei, ʻia iritihia ra. Teie tā te Pīpīria teie e hōroʻa mai. E parau teie tā te Atua e hōroʻa mai i roto i tōna tāvini ia Mataio. E aha paʻi ia tōʻu fāito i te mea. E E hāmani faʻahou ānei te tahi uiraʻa, mea nāfea i te reira huru tupuraʻa, ʻaita e ʻohipa tupu mai te reira. Tāʻu e hinaʻaro e parau ia tātou, nā te Atua teie e hōroʻa mai, e tiʻa te Atua i roto i te mau mea atoʻa, e hia uʻi, mai te fafauraʻa te Atua, e ʻua tae mai te taime te tupuraʻa. E te ʻohipa tā Ietu e rave mai, roto i te taime fānauhia mai ʻoia, e tae roa atu tōna hoʻiraʻa i niʻa i te raʻi, ʻohipa rahi tā Ietu, e ʻaita hōʻē tiʻa i te fenua nei, e nehenehe e rave te parau, e manaʻo ai ē, e nehenehe tātou e tiʻaturi i roto i te reira tiʻa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou. ʻO Ietu rā, ʻua hōroʻa mai ʻōna tāna haʻapiʻiraʻa, ʻua hōroʻa atoʻa mai ʻōna tōna hiʻoraʻa, tōna oraraʻa mai i te fenua nei, e hāmani ʻinohia ʻoia, ʻaita ʻoia e haʻuti noa aʻe. I roto i te Itaia 53, nā ʻō ra mai te māmū e arataʻihia i te vāhi e taparahiraʻa ra, ʻua haere ʻoia mā te māmū noa. Ietu i faʻatatauroraʻahia, ʻua haere ʻoia mā te fāriʻi teie pohe tāna e faʻaruru. Nō vai? Nōna ānei? ʻĀreʻa rā, ʻua fāriʻi Ietu te reira pohe, nō tātou te taʻata hara nei, e nō mau taʻata atoʻa, e roto iāna, e maitaʻi ai te mau ʻōpū fētiʻi atoʻa i te ao nei. Tē fāriʻi ia Ietu, tē fāriʻi te toto o Ietu nō te tāmāraʻa i tā tātou mau hara. Nō reira, te tahi manaʻo tōʻu nei iho i te ʻīrava nei, ʻia hiʻo tātou te parau nō Ietu, ʻaita e taʻata e tiʻa ʻia rave mai teie tiʻaraʻa, e nā roto anaʻe te toto o Ietu, e nehenehe tātou te taʻata hara nei, ʻia tāmāhia, e fāriʻi i te ora mure ʻore. Nā te Atua e fafau mai te reira, e ʻere nā te taʻata, e ʻimi ā te taʻata i tāna rāveʻa, tōna manaʻo, ā terā te rāveʻa, nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. Ietu rā, ʻua vaiiho mai ʻōna te haʻapiʻiraʻa, ʻua vaiiho atoʻa mai ʻōna te haʻapaʻoraʻa, e ʻua rave roa atoʻa Ietu te reira. ʻO Ietu tō tātou Faʻaora, e ʻaita atu. E ʻo Ietu tē hoʻi faʻahou mai. Māuruuru te taeaʻe Anselme, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Tē nā ʻō ra te piʻiraʻa paʻi a te Atua ia Atamu i te ʻō Etene, tei hea ʻoe? Tē piʻi atoʻa mai nei ia tātou i teie nei taime, tei hea ʻoe? Tei hea ʻoe i teie nei taime? I roto i te tenetere tā tātou e rātere nei i teie nei mahana, e tenetere ʻo tei ʻī roa i te ʻino. E tē piʻihia mai nei mai te piʻihia ia Aperahama, haere ʻē mai rāpae au ia Ura, tē piʻi atoʻahia mai nei tātou, haere ʻē mai rāpae au i te oraraʻa o teie nei ao. ʻEiaha faʻaruʻe tino, haere mai ra i rāpae au i te faʻanahoraʻa o teie nei ao, ʻia nehenehe tātou i ora tō tātou oraraʻa pae vārua. Faʻaruʻe te mau peu o teie nei ao, ʻia ora i tō tātou pae vārua, tō tātou oraraʻa pae vārua, i niuhia i niʻa i te Metia. Nō reira, hoa here mā, ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei tiʻa, ei tiʻa nō te ʻohipa mitionare a te Atua Torutahi. ʻO tāna e tītau mai ra ia tātou nō te mea, te parau poro tā tātou e au ʻia poro atu, taua ʻevaneria mure ʻore ra ia. E te faʻaʻiteraʻa atu i te mau taʻata e haʻati mai ra ia tātou, tē vave mai nei te hoʻiraʻa mai o te Metia. Amen. Nō reira, hoa here mā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana, e ʻia nehenehe e tauturu mai ia ʻoutou, nā roto i te mana o te Vārua, i te māramarama hau atu ai i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, nā roto i te tuatāpaparaʻa i tōna ra ʻāʻamu, ʻaore i tāna ra parau i roto i te Pīpīria. Nō reira, mai te peu e te Atua e fārerei faʻahou tātou ananahi. Tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou, te tītauraʻa ia ʻoutou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei faʻahou ananahi. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie nei mahana. E nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru, ʻia ora na, e ā ananahi. Ia, māuruuru, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe nō teie nei parau tā ʻoe i vaiiho mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, e heheuraʻa nā mātou, ʻia ʻite mātou, e aha tā ʻoe piʻiraʻa, e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua i rave mai nō te faʻaoraraʻa ia mātou te taʻata nei. E nō reira, tē ʻite ra mātou, mau ʻīrava atoʻa, mau tāvini atoʻa tā ʻoe i piʻi i tahito ra. Terā uʻi e terā uʻi, e tae roa mai nō mātou i teie mahana nei, tē ʻite ra mātou ʻua tupu te reira, e tae roa mai i teie mahana. E tē vai nei ā rā te mau tuhaʻa tē ʻore ai tupu, ʻo tā ʻoe e piʻi faʻahou ra ia mātou, i roto i teie nei ʻohipa ʻevaneria, maori rā te faʻaararaʻa i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, ʻaita atu ʻāveiʻa, ʻaita atu e tiʻa, e nehenehe e faʻaora i te taʻata nei, maori rā ʻo Ietu. ʻO Ietu Metia, tē ʻāriʻi ʻia pohe nei te tātauro, nō tō te ao atoʻa nei. Nō reira, māuruuru te Atua i te taime tuatāpaparaʻa, haʻamaitaʻi atoʻa mai rā ʻoe nō te mau taʻata atoʻa ʻo tē ʻāpeʻe mai, ʻo tē hiʻo mai, tē fāriʻi, e nā te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e paraparau faʻahohonu atu ā i roto i tō rātou ʻāʻau, i roto i tō rātou mau feruriraʻa, e tō rātou mau manaʻo, ʻia nehenehe rātou ʻia fārerei atoʻa ia Ietu. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai rā terā mau tāvini i tiʻa mai i roto i te pū nei, teie mahana nei, e nā ʻoe e arataʻi ia mātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana. Faʻataʻa ʻē atoʻa rā tā mātou hara, e ani tāparu ai mātou i teie nei pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.